ingnam ingnar tum jasimet rong ruparlu kilut pen hemrit ki panahok lapen ridasok haihui ki panahok pen kachepajok dun thek aphan ingnam ingnar aphan joy ke pen kusonsi ki hung nangjima puthak tum preng forest inalong seke kepi pon lason si ni jangkar binglong alo tami dongkamukam forest range angkang lapen halapu khironi southern range angkang along tami pinang ana hawara long ke ingnam ingnar tum hemrit ke pahing no birta ning kanwangs tami iritum ajupon long bangso kisong pen kachepajok thek aphan forest department tum pen chipatir pipon pen rongasar tum aphan tum preng forest along chuphapon si ingnam ingnar aphan joy ke pen kuson pen si ki hungjima puthak seke pipon lo bangso seke ki pipon along nongnam kachethang klong dr rudra pen si seke pipon lo kuson pen si ingnam ingnar phan ki hungnangjima puthak seke ki pipon apot nonilitum langpon sinang Forest Department tumpen bangso seke kepi pona puthak dongkamukam forest range arranger bidyutpul rong hangpen pherangke tuma phan kithan pon tholam the nonilitum ajupon sina awareness campaign kepi ati larang human lapen elephant jitu conflict mitigation through mana jitu low cost pen person si mana laso ina tumpen itu conflict itu de ji aphan so hanse itu minut Injang mau ngecek tang klub ini Dr. Rudra Walangli, ahem binong ke lagi Arunachal Pradesh, aman alang sekel ke dak ini loh, Bangalore loh sekel, lapen alangli lalu ke bang pun itu marjulong si, dia pun tentang konteks si alang, dak Nagaland sekedar, Nagaland pen ke bang marjulong man itu mangkat konteks dulu, aman dak malam lain itu konflik lain di bawah tuti macam ini, kita mana orang asal Tuhan, orang mereka Tuhan kecil mana, konsep itu jawaban, mana peacefully coexistence konsep itu nih mah, so kan silakan so, ini program banget, tiktok. Halapu rong sa tumpen sitami bangso seke nang kepi pona tengpen kuson pensi ingnam ingnar ki hung nang jima puthak nilitum sitami mi thangarong amikar tuma phan chethan chimum dampo lapen bangso seke ki longdun pena potami forest department tuma phan kachuru ponalam thi sitami chipaklang pondo nilitum karbi rong sa ramai tum phan na ke pha mate rong sa tum hange phaglam ke la pohelo je dak hamren dfo pen arang litum forest department pen je munir tu habeding inar pen ko sonsi kachepajok jima la bangso puthak alam se litum han nang thanang mumpon la pe la bangso halloween pen forest department tum ke pha dolo la se la bangso halloween pen ke bang atum nilitum ko sonsi munit pen habeding inar pen kachepajok jima kisung pen lapen khiti batia long ta ko sonsi kachepajok jima la ha bidi sore ni tuman pini nang thantekang lapen ka demo tani tuman pini nang thantekang lo sela bangso nang thantekang mate joy kepen habet ingnar pen kachepajok ji aphan khiti bati pen kapajok ji aphan ka bangso bidi nang thantekang ke dili tum alali tuman choro piglo forest department phan specially ke dili tum da hamren dfo phan da choro piglo inang litum la bangso ingnar ki hung ase kenai teklang kon penang litum ke theklong ko sonik lo नीली तुमके थेकलों के खरोस कम हेक पेन कमानिया तुमके दु वक्त तुमके झटका मिसिन बते छना मने दे दुजी तसल बांसो झटका मिसिन आवे दे पेन पुसिता dak isi hinia teknik joy ki pen pine biri ka duk pen la pen ke dak diesel pen kapre dak joy ki pen seke ni tuman nang pilo dongkamukam pen wiki be carbing long life